Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni Issittumi sakkutooqarnermut aningaasat amerlanerusut sakkutooqarnerlu nukittorsarneqarli kunngeqarfiup nunanut allanut illersornissamullu politikkissaa pillugu nalunaarusiaq saqqummiunneqartoq ilaatigut taama inerniliussaqarpoq. Nalunaarusiap imarisaasa ilagaat Issittumi sakkutooqarfimmut aningaasat amerlanerit tunniunneqartalissasut kiisalu nunanut allanut ministereqarfik amerlanernik sulisoqalissasoq. Issittumi suliniuteqarnernut maanna aningaasartuutaasartut saniatigut ikinnerpaamik 120 millioninik aningaasaliisoqartassasoq nalunaarusiami innersuussutigineqarpoq. Tamatuma saniatigut Issittumi sakkutuut amerlanerulernissaat innersuussutigineqarpoq. Aamma Kalaallit Nunaanni Oqartussat suleqatigalugit Issittumi sakkutooqarfiup ataani nammineq kajumissutsiminnik upalungaarsimasussanik pilersitsisoqarnissaa kaammattuutigineqarluni. Nalunaarusiamik suliaqartoq Peter Taksøe Jensen Indiami aallartitaasoq siornatigut nunanut allanut allattoqarfimmi atorfilik saqqummiussisuuvoq. Jeg vil også vende mig og nævne Arktis, som har været fremme i debatten. Danmark Issittoq pillugu pingaarutilimmik inissisimasinnnaavoq annertuumillu akisussaaffeqarluni. Issittoq pingaaruteqarneruleraluttuinnarpoq kunngeqarfiullu sunniuteqarsinnaanera nukittorsartariaqarpoq. Taamaalilluni nunatta tamalaat akornanni suleqatigiinnermi soqutigisagut ineriartortinneqarsinnaassammata. Nalunaarusiaq danskit nunanut allanut qanoq politikkeqarneranik imaqarpoq. Aammali qanoq politikkeqartariaqarneranik innersuussinerulluni. Nalunaarusiami Issittumi sillimaniarneq immikkuttaaq allaaserineqarpoq. Tikkuarneqarluni Issittumi sakkutooqarnerup annertusaaffigineqartariaqarneranik. Issittumi sakkutuut amerlanerit. Tassa Issittumi nakkutilliisut ima ittut amerlanerulernissaat nalunaarusiami taakkartorneqarpoq. Sakkutuut amerlanerulernissaasa saniatigut aningaasat tunniunneqartartut amerlineqarnissaat nalunaarusiap uuma saqqummiuppaa. Taksøep nalunaarusiaa danskit naalakkersuisuinit 2015 naalersoq imissutigineqarpoq. Danmarkillu nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu ukiuni aggersuni politikkissaanut kaammattuutinik arlalinnik imaqarluni. Issittumi qaammataasatigut nakkutilliineq tassa sillimaniarneq pingaartillugu pilersinneqartariaqartoq ilaatigut aamma saqqummiunneqarpoq. Tamanna ukiumut 120 million koruuninik naleqassasoq naatsorsuutigineqarluni. Sakkutooqarnermit aatsitassarsiornermut aamma immikkut saqqummiussaqarpoq. Kalaallit Nunaat tassa kunngeqarfik uranimik avammut nioqquteqaleraluarpat kunngeqarfiup nunanik allanik suleqateqarneranut sunniuteqarnavianngitsoq aammattaaq allaaserineqarluni. Tassanili erseqqissaatigineqarluni nakkutilliinerup ingerlalluarnissaa pingaarnerpaassasoq. Nunatsinni Folketingimut ilaasortaq Aleqa Hammond Københavnimiittoq apersorparput. Issittullu nunanut allanut politikkeqarnermi uukkatarineqarnerulernissaa innersuussutigineqartoq pillugu ilalersinnaanera aperiganni ima akivoq. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq nunarsuarmioqatigiinnerit massakkut sumi tamaaniittut Issittoq pillugu qitiutillugu nunanut allanut tunngatillugu politikkeqalernerat. Maanna aamma Qallunaat Nunaannut atuuttussanngorluni apuussimanera nuannaarutigaarput. Aamma taanna sumut isumaqarpunga nassatarivaa nunarsuarmioqatigiit Issittoq pillugu aallussinerat aammali politikkeqalernerat Qallunaat Nunaat aamma pisussaaffilerneqartut angisuumik, tassami aamma nunarput tassaammat Issittumi 20 procentertarisaa aamma taamaalilluni aamma sunniutissaq angisoorujussuaq Qallunaat Nunaat isigilerlugulu aamma tunaartarilerniarlugu ingerlatileraat malunnarpoq. Tassa nalunaarusiami uani nunatsinnut Issittumullu tunngasut tikkuarneqarput soorlu attaveqaqatigiinneq, nakkutiginninneq, sumissusersiorneq kiisalu aamma nunamik assiliorneq. Taakku innersuussutigineqartut arlaat illit suna pingaarnertut suliassatut taasinnaavimmi taava? Tamarmik pingaaruteqartorujussuupput ukiorpanngortuni taakkuninnga suliassaqarfiit Qallunaat Nunaanninngaanniit kinguarsimasorujussuarmik inissisimanerat kialluunniit tamarmik malinnaasut nalunngilaat. Pingaaruteqarpoq ukiuni kingullernili aamma naalakkersuinikkut nunatsinninngaanniit Qallunaat Nunaannut tinnersaassutigissarsimavarput suliassaqarfiit tamakkua sukkalisaaqqullugit. Aamma maannakkumut takusinnaasagut naapertorlugit immap assiliornerluunniit kinguaattooqqasorujussuuvoq ukiunilu aggersuni aamma kinguaattooqqasussaasoq oqariartuutigivaat. Pingaaruteqarpoq nalunaarusiaq uuma tamarmiulluni arlaannaalluunniit pingaarnersiornagu ataatsimut isigalugu pingaartutut suliakkiutigineqartariaqartoq. Aamma malugisinnaavara nalunaarusiaq suli ingerlanneqarnerani nunatsinninngaanniit annertunerusumik peqataatitsisoqarsimarpasinnginnera takusinnaavara pissutigalugu nalunaarusiami nunatsinni oqartussaasut, aamma nunatsinni naalakkersuisuusut, aamma nunatsinni immikkut ilisimasallit, taakkua immikkut aggersarneqarlutik nalunaarusiamut suleqataatinneqarsimannginnerat tikkuussinermut takuneqarsinnaalluni. Taamaattumik alloriaqqinnissamut pingaaruteqartuuvoq Qallunaat Nunaata pingaarnersiornialeruni nunarput suleqatigilluinnaqqissaartariaqaraa. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq pineqartoq pillugu aamma pulaartigaarput taksuillu nalunaarusiaani Issittup uukkatarineqarnerulernissaa nuannaarutigineraa aperiganni ima akivoq. Uani Issittup annerusumik naalagaaffeqatigiinnerup iluani nunanut allanut politikkikkut naalagaaffiup ukkataqarniarnerulernera soorunami nuannaajallannarpoq, kisianni nunarput ataatsimut isigalugu isumaqarpunga uani ullumikkut killiffipput qiviaraanni killormut sammisumik naalagaaffik tassani politikkimik ilusilersuinermini nunatta ullumikkut ineriartornerata killiffianiit killormut sangoriarnerusoq taanna nalunaarut. Soorlu qanoq? Ullumi soorlu assersuutigalugu oqartussaaffiit avatangiisinut aalisarnermut, takornariaqarnermut, aatsitassarsiornermut, niuernermut sorpassuartigut nunarput nammineerluni oqartussaaffeqarluni ingerlalereernikuusoq nalunaarusiami ataatsimilluunniit Issittoq pillugu naalagaaffiup politikkissaani eqqartorneqanngillat, akerlianik Danmarkip isai aallaavigalugit nunanut allanut Issittup qitiunerulernissaanik oqariartuuteqarnera soorunami maluginiarpara, kisianni. Imaappa tassa nunarput peqataatinneqanngilluinnarpoq siunissamut takorluukkani? Tassa uani pakatsinaraluartumik oqaatigisariaqarpara nunatta akueqataatinneqarnera nunanut allanut politikkip ilusilersorneranut annerusumik oqaatigineqarnanilu tikkuussissutigineqanngimmat tamannalu naalakkersuisuni soorunami pakatsissutigaarput aamma oqariartuutigisatsinniit imaqanngilluinnartumik taamatut nalunaarusiortoqarnera taanna naammaginanngilaq. Taavami taamaattoq suliaq taama sukumiineqartigisoq, taava nunatsinni qanoq atorneqarsinnaava sumullu? Nunanut allanut una nalunaarusiaq qiviaraanni immikkoortut sisamat Issittumut tunngasuupput, aamma qiviaraanni soorlu assersuutigalugu qarasaasiatigut internettikkullu toqqammaveqarluni upalungaarsimanerup ingerlanneqarnissaani attaveqaatitigut nunatsinni sukkanerusuminngooq nunaqarfiit attaveqalernissaanni ilaatigut oqariartuuteqartoqarpoq naak nunatsinni internettikkut sukkasuumik bredbånd atorlugu imaatigut attaveqalereernikuulluta inerisaareernikuusugut, tassuunaannakkulluunniit ersersinneqarpoq nunarput pillugu qanoq qaammaassakitsigisumik toqqammaveqarluni nalunaarusiaqartoqartoq. Kisianni pitsaaqutitaa qiviassagaanni uani soorunami Issittoq pillugu upalungaarsimanermut nunatsinni annerusumik akuusoqarnissaanik inassuteqartoqarnera taanna nalilersorluagassaavoq, aamma isumaqarpunga pissutissaqartugut oqaloqatigiinnissamut, kisianni amigaaterpassuarnik ulikkaarput nalunaarusiaq ajoraluartumik. Taamaattumik qularnanngitsumik nalunaarusiaq piffissami aggersumi annertuumik oqallisigineqartussaassaaq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq. Diplomatip danskisup Peter Taksøe Jensenip nalunaarusiaa danskit nunanut allanut qanoq politikkeqartariaqarneranik imaqartoq aammali qanoq politikkeqartariaqarneranik innersuussineranik imalik nunatsinni politikerinit assigiinngissutaaqqissaartumik isummerfigineqarpoq. Una ippassaq saqqummiunneqarpoq isummalli. Tigussaasunik saqqummiussivoq uani misissuisimasoq, taannalu isumaqarpunga pitsaasuusoq. Isumaqatigivarput annilaartumik, annertulaartumik ila taanna isumaqatigivarput kisianni imarisai angilisinnaagaluarput uani iliasinnaagaluarput ila taakku Kalaallit Nunaanni. Pituttuiniarnera ernumanartortoqartipparput. Illersornissaqarfik 120 millioner koruuninik ukiumut aningaasaliiffigineqarnerulissasoq taamatullu nunaqarfiit internetteqalernissaat aamma sulissutigineqartariaqartut nalunaarusiami ilaatigut innersuussutigineqarpoq. Nalunaarusiap suliarineqarnerani kalaallit politikerii peqataatinneqarsimannginnerat uggorineqarpoq. Takusinnaagakku kalaallit uanga politikerit iluamik ilunngutsimanngitsut. Aamma naalakkersuisut iluamik ilunngutsimanngitsut. Uagut aamma Inuit Ataqatigiinni uparuarnikuuarput tassani aalakkaanerusumik suliamut peqataaneq annikippallaartoq nunatsinniit. Taannalu aamma nipituumik Folketingimi ilaasortaatitatta oqaatigereerlugu. Arlaatigut peqataatinniarsarissagaluarpatigut soorunami apereqqaarluta isummersoqatigeeqqaarluta saqqummiigaluarpata immaqa taanna ajunnginnerusimassagaluarpoq. Nalunaarusiaq ernumanartortaqartoq Partii Naleqqamit oqaatigineqarpoq. Pituttuiniarnera ernumanartortoqartipparput. Ila una ukiut 2030-mut ila siunniussaqarniarsarivoq isaasalerlugu naalagaaffeqatigiit nunat allat politikkis tassuunartaatigut minnerpaamilluunniit isumaqatiginngilaq. Ernumasoq aananngilarli. Tigussaasunik saqqummiussivoq uani misissuisimasoq, taannalu isumaqarpunga pitsaasuusoq, apeqqutaavoq soorunami taakkua suliat suliariniarneqassanersut, taanna danskit Folketingianni danskillu naalakkersuisuannut oqaloqatigiissutigineqartariaqarpoq nunatsinniit Inatsisartuniit aamma. Kisianni isumaqarpunga tigussaasunik tikkuussimmat taanna pitsaasuusoq. Nalunaarusiaq oqallissaarutitut tiguneqarpoq. Taanna ila to-mualersinnaavoq, siumualersoq, taanna to-mualersoq oqaatigisinnaasat iluamik ertannissaat. Kisianni neriuppunga ila Itilleq taanna akornusersoq aamma ila taakkua selvstyrelov iluaniittut ila taakkua to departement taanna taksirapport ilaangaarpat siunissami taanna oqaatigisilittarpoq. Tassa una oqallissaarutitut tiguneruvoq. Ja. Ukua massakkut takusaqarfigilaartigit. Tassa naalagaaffeqatigiit siuttui rubininik piiaaffimut Qeqertarsuatsiaat eqqaaniittumut aappaluttumut tallimanngormat ataatsimiinnissartik iluatsillugu takornariartinneqarmata malinnaavugut. Nuummiit nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangilaarnerani aappaluttumut aallaannaqaagut. Minngaanniit aallarani 140 kilometer missaa toqqaannarlugu. Aappaluttumullu apuutiinnaqaagut. True North Gemsip illorsuata silatinnguani kalaallit, danskit savalimmiullu erfalasui amuneqarsimapput. Sivitsunngitsorlu naalagaaffeqatigiit siuttui S61-imut ilaallutik aamma apissipput. Velkommen til Aappaluttoq. Tikilluaqquneqarput. Vi har selvfølgelig forberedt en hel del her, så I kommer til at se stort set det hele. Rubinisiorfillu tamakkerluinnangajullugu takornariartinneqassasut pisortap tullersortaa Jens P. Frederiksen neriorsuivoq. Sulisullu ineqarfii ilaatigut takusarneqarput. Nu vil jeg ikke lyde ligesom Erhard Jacobsen. Allaffiilli aamma alakkarneqarput. Allaallumi pequusivik. Sulisulli aamma sukisaarsartarfiat alakkallatsiarneqarpoq. Det er jo det her lokale, som Danskillu ministeriunerata Aappaluttumi massakkumut takusani naliliiffigai. Jeg synes, det virker meget velorganiseret. Det, I har fået op at stå her, Jens. Manna pilersinneqareersoq aaqqissuulluagaarpasippoq. Seqinnersumilu takoranneqaaq. Rubininut piiarneqartunut immikkoortiteriviit sequtseriviillu alakkartussanngorpaat. Der er en lang vej, og den er stejl. Så det tager lidt. Qummut aqquttakivoq sivingallunilu. Aqqutaa sivisulaassaaq. Tikeraallu ujaqqerivissamut apissipput. Der kan der opstå rubiner. Rubinit sananeqaataat pillugit oqaluttuunneqarput. Altså, det er en oxid. Rubininut piiarneqartunut immikkoortiteriviit sequtseriviillu qanimut takuvaat. Tikeraallu utertussanngorput. Utereermatalu. Tamarmik soqutiginnittorujussuullutik malinnaapput. Savalimmiut lagmandiat naliliisilaariartigu. Rubinisiornerup aallartivinnissaa assut pissanganarpoq. Kalaallit Nunaannut pissanganassaqaaq. Det er spændende på Grønland. Rubininullu uteqqeriarutta. 7 dollar per karat. Har Danskit ministeriunerata nuliatalu rubinit aappaluttumeersut qanimut qimerlualaakkatik alutorilluinnarpaat. Aap, una ajunngilluinnarpoq. Naalagaaffeqatigiit siuttui tallimanngormat uani illumi aappaluttumi ataatsimiipput. Tassanilu Savalimmiut taamatullu Kalaallit Nunaat namminerisamik tunngaviusumik inatsiseqalernissaannut kissaateqarnerat qaqeqqinneqarpoq. Kalaallit Nunaat, Danmarki Savalimmiullu tamarmik immikkut erfalasoqarput. Siunissamilu Savalimmiut Kalaallit Nunaatalu immikkut tunngaviusumik inatsiseqalernissaat kissaatigineqarpoq. Siunissamullu eqqanaarsarnertut isigineqarpoq. Naak naalagaaffeqatigiikkaluarluta taava danskit ministeriunerata nalunngilaa Savalimmiut Kalaallit Nunaat innuttaasuisalu aqqut suna ingerlaffiginiarneraat. Tassalu namminiilivinnissamut aqqut. Tamannalu anguniarlugu assigiinngitsunik suliniuteqarpugut. Naalagaaffiit tunngaviusumik inatsiseqartarput, soorluuna Danmarks Riges Grundlov, Danmarkimi Savalimmiuni nunatsinnilu atuutsinneqartoq. Naalagaaffimmi aqutsinermi oqartussaaffiit qanoq agguataarneqassanersut, akisussaaffiillu sumi qanorlu inissinneqassanersut inatsimmi tunngaviusumi allassimasarput. Naalagaaffimmilu innuttaasut tunngaviusumik pisinnaatitaaffii suunersut qanorlu isumannaarneqassanersut allassimasarlutik. Tunngaviusumik inatsiseqalernissamut kissaat Savalimmiut lagmandianit ima nassuiarneqarpoq. Tamatumani siunertaanngilaq Savalimmiut naalagaaffeqatigiinniit avissaarniassasoq. Oqartussaanerulli Savalimmiuniinnissaanik aalajangersaanissaq. Nammineq aalajangiisinnaassuseqartuusugut. Nunatta Savalimmiullu namminerisamik inatsisinik tunngaviusunik suliaqarnerat danskit naalakkersuisuisa tapersersorpaat. Naalagaaffeqatigiinnerli attanneqaannassappat inatsimmi tunngaviusumik killiliussat iluanni pissasoq oqaatigineqarluni. Jeg har fuld respekt for, at man arbejder med de spørgsmål. Ataqqilluinnarpara apeqqutit tamakku sulissutigineqarnerat. Naalagaaffeqatigiinnermut illersuisuuvunga, uggorissavaralu kipitinneqassappat. Ataqqilluinnarparali nunat nammineerlutik naalagaaffeqatigiinnermut ilaaginnarusunnarlutik aalajangertussaammassuk. Kalaallit Nunaata tunngaviusumik inatsiseqalernissaanut suliniutit qanoq ingerlateriaqqinneqarsinnaassanersut misissuiffigineqaleruttortoq paasisallu ukiaru Naalakkersuisunit saqqummiunneqarumaartut Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigaa. Raajartassiissutit sinerissap qanittuani raajarniartunit avataasiortunillu avinneqartalerlik Inatsisartuni ilaasortaq taama siunnersuuteqarpoq. Raajartassiissutimmi ukioq manna 85.000 tonsiusut amerlanersaat avataasiortunut pisassiissutigineqarput, tassa pisassiissutit 57 procentii avataasiortunut pisassiissutigineqaramik. Sinnerilu tassa 43 procentii sinerissap qanittuani raajarniartunut pisassiissutigineqarlutik. Tamannali allanngortillugu pisassiissutit avinneqartalernissaat, tassa avataasiortunut 50 procent aamma sinerissap qanittuanut 50 procent avinneqartalissasut Nikolaj Jeremiassenip siunnersuutigaa. Tassani inuutissarsiutit tassani raajarniarneq eqqarsaatigalugu massakkut oqimaaqatigiikkunnaarsimasoq. Oqimaaqatigiissinneqarnissaa tassani pivara. Sinerissap qanittuani raajartassat ikilivallaarnerata kingunerisaanik taakkua oqarsinnaavugut nungutaalersutut inissisimasut aammalu ikiligaluttuinnartut amerliartorteqqinneqarnissaalluunniit anguneqarsinnaappat inuiaqatigiinnut aamma aalisartunut pitsaanerpaatut uagut isigigakku. Pisassiissutilli siunnersuutigineqartutut tassa avataasiorluni taamatullu sinerissap qanittuani raajarniartunut avitsissutigineqartalernissaat akuersissutigineqassappat aalisarnermut inatsit atuuttoq tunngavigalugu inuiaqatigiinnut akisunaarneqarsinnaanera tunngavilersuutigalugu naalakkersuisooqatigiinnit siunnersuut itigartinneqarpoq. Aalisarnermut inatsisip nutarterneqarnissaa Inatsisartuni erinitsaaneqaqisoq saneqqutiinnarlugu nunatta kitaata imartaani raajartassiissutigineqartartut assigiimmik avinneqartalernissaat anguniarneqalerpoq. Tassani raajarniarneq eqqarsaatigalugu massakkut oqimaaqatigiikkunnaarsimasoq. Oqimaaqatigiissinneqarnissaa tassani pivara. Pisassiissutigineqartulli inatsisitigut inunnut ataasiakkaanut pigineqartussanngorlugit aalajangersorneqarsimanerat pillugu siunnersuut ullormiit ullormut Inatsisartuni akuersissutigineqarsinnaanngilaq. 1996 kingorna Inatsisartut aalisarnermut inatsit suliareernerata kingorna pisassiissutigisanik pigisassanngortissalersimanerup kinguneranik tassa imaappoq. Pisassiissutigineqartut pigisassanngorlugit aaqqiisoqartalersimavoq. Taamaammat avataasiorluni raajarnianut pisassiissutigineqartut ilaat sinerissap qanittuani aalisartunut inatsit atuuttoq saneqqutiinnarlugu nuunneqassagaluarpata raajartassanut piginnittunut aningaasanik taarsiissuteqartoqarsinnaavoq. Taarsiissuteqartoqarsinnaanerali Partii Naleqqamiit ernumatigineqanngilaq. Tassa avataasiorluni ikilisarinermi 100 millionikka arlallit inuiaqatigiit akilernikuuaat aammalu pisassat akeqanngitsumik tunniunneqarnikuupput aallartisarmata. Taamaakkami naapertuutinngilaq oqassalluni inuiaqatigiit akissaqanngitsugut utertinniarnissanut. Tassa aamma peqataasariaqarput. Inuiaqatigiinni annertoorujussuarmik aamma tapiffigineqartarpoq. Siunnersuut Inuit Ataqatigiinniit isumaqataaffigineqarpoq kisiannili. Pingaartorujussuuvoq allannguutissat annertuppata ingammik kingunissaasa aamma misissorlugu aaqqissaarnissaanut. Aalisartut nunattalu aningaasarsiornerat ajortumik eqqorumanani. Inuiaqatigiinnut annaasaqaataanngitsumik raajartassiissutit assigiimmik avinneqartalernissaat anguneqassappat aalisarnermut inatsit nutarterneqartariaqartoq Naalakkersuisumit uteqqiattumik matumani erseqqissaatigineqaqattaarpoq. Tassa taamatut siunertaqarnera avammut oqariartuutigisarpara, aamma oqariartuutiginikuuara, aamma taanna siunertaralugu tunaartaralugulu atorfillit sulisinneqarnera ingerlavoq. Ilanngutassiami apersorneqarput siunnersuuteqartoq Nikolaj Jeremiassen, aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse, Partii Naleqqami siulittaasoq Hans Enoksen kiisalu Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Ane Hansen. Nikolaj Jeremiassenip siunnersuutaa maajip 30-ani aappassaannarneqassaaq. Qaqortumi Brugseni meeqqat atuarfianni atuartunut 420-nut sapaatip akunnera 18 malunnartinniarlugu ulluni pingasuni taquallerpoq. Qaqortumilu meeqqeriviit sisamaasut meerartaannut natitallertoqarluni. Siataa isavugut? Yes, tiginak. Siataam atuartut ulloqeqqasiutissatik takkummata. Qiimaallapput. Angerlarsimaffimminniit taquarisarpaat. Iffiaq, iffiaq Qaqortoq. Iffiaq Qaqortoq. Brugsenimeersulli allaanerulaarput. Ja, maannakkut taquartilerpusi. Ulloqeqqanut Brugseniminngaanniit. Maannakkut amiganngillat. Godt. Ullumikkut burgeritulerput ippassaq. Ippassaq. Pasta kyllingitaqarlutillu pasta. Grøntsager. 15 ippan. Meeqqat taquarisartakkaminniit allaanerusumik takulluarput. Nerriviit immaqa una atortuugutsigu. Aan, ilaa. Julia, illit ukua? Ja. Ja, ullumikkut burgeritserniarpusi. Neriniaritsi. Ilaa. Mamarunarpoq. Aamma salaatit. Neqeeralerlugu. Soorliuna Brugseni Qaqortoq. Qaqortumi atuartunut 420-nut. Qaqortumilu meeqqerivinnut sisamanut taamaaliortoq. Ajunngitsiliorluta uagut meeqqat atuartunut taamatut suliniuteqartarpugut. Ukiut pingajussaakkut katillugit ingerlavugut. Meeqqallu nerisaminnik iluarusupput. Ullumi mamarunangaarmat appelsiinit. Tamakkuuppullu sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.